Finerer dapre ritiel islamik. Alor, si nou pe pran lekor, an se moman, trwa lekor, nou pe gagn livrezon trwa lekor, pe fer handover. Nou pe amenn dan sant kot nou, kot pou fer lanbomaz, e nou pou donn li so bin ritiel e lekor pou konserve dan nou lamorg. E for probableman, lapriyer finerer pou fer demin a 9 er diswar dan sant kot nou. Res a konfirme, me for probableman se demin 9 er aswar ki nou fer lapriyer. E nou teni a presize ki nou servis li gratwi e nou pe fer sa volonter pou sa bann frer Bangladesh la. E answit nou prosed a miz an serkey, nou pou fer rapatriman lekor. Finn instriksion kan pe fer rapatriman? Rapatriman pe fer disi merkredi prosin. Tou depan de bann vol, si pena okenn dekalaz dan bann vol, li pou fer lasemenn prosenn, disi ziska merkredi.